Улуустарга киирдэххэ, Амма улууһун тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр өлгөм үүнүүлээх өҥ быйаннаах дьыл буолла. Ол курдук, окко былаан 105% туолла, ол эбэтэр бэриллибит былаан аһары туолан 33 200 тонна от оттонно. Сиилэскэ былаан 1900 тонна эбит буоллаҕына, уопсайа 2400 тонна сиилэс бэлэмнэннэ. Бу манан эрэ муҥурдаматылар. Ол туһунан Лия Яковлева кэпсиир. Ааһан эрэр 2023 сыл Амма улууһун туруу үлэһит, отчут, масчыт дьонугар өҥ дьыл буолан, туруоруллубут былааны ситиһэргэ тоҕоостоох кэминэн буолла. Ол курдук быйыл сайын от бурдук үүнүүтэ үчүгэй буолан, окко сиилэскэ былаан аһары туолла. Бурдукка ортотунан гектартан 12-лии 13 центнеры ылан, былаан баалабайынан 4200 тоннаҕа тэҥнэстэ. Бүгүн хаамай туолбата параметрбыт диэн сүһүөх саана кыччаата. Тоҕо диэххинэ саһары да барда, бу дьоннорбут саһары үлэһит суох буолар булуута. Онон ити сүһүөх сааны кыччааһын баар, уонна дьыһылгы өтүтүгэр эбиллии баар. Туох баар ити бааловай продукцияны оҥорон переработка киэнэ барыта туолар. Маны тэҥэ тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа тутуулара тиһигин быспакка ыытыллаллар. Быйыл улууска үс сылгы баазата, үс саҥа хотон, икки бурдугу харайар ыскылаат тутуулара түмүктэнэннэр үлэҕэ киирдилэр. Коммобазоста программатынан эмиэ хүбэчэ техника ыллыбыт, ол курдук ол иһиттэн 13 трактор ыллыбыт, ити лизинговый икки трактора, 10-11 коммобазоста трактордара, ону таһынан бу навесной техникалары эмиэ ыллыбыт. Сыл ахсын буоларын курдук тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлии сылдьар уон бастыҥнары бэлиэтээтилэр. Кинилэртэн биирдэстэринэн Строд аатынан тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын ыанньыксыта Лилиана Анисимова буолар. Кини быйыл улуус үрдүнэн элбэх үүтү ыан, бастыҥ ыанньыксыт аатын сүктэ. Лилиана элбэх үүтү ыырга биллэн туран сүөһүлэр туруктара, астара-үөллэрэ элбэҕи быһаарар диир. Ийэм ыанньыксыт буолан мин манна оскуола тахтан үлэлиибин. Онтон бүтэрэн үөрэнэн оҕолонон бараммын дальше үлэлээбитим. Мин 15 14 сыла буолла буолбут постоянно так үлэлээбитим. Осы хэтти ыанньыксыт бар. Отуттуу түөдүннүүн ахтаахпыт. Сиилэспит, сынаашпыт, оппутун батан тыстаһыннаран тиийбит. Иннигинэн үчүгэй. Бурдукпут быстыбат. Онтон иккис Чакыр нэһилиэгин үлэһит дьоно быйыл окко бэриллибит былааннарын 130% аһары толорон, улуус чемпионнарынан буоллулар. Нэһилиэккэ быйылгы кыстыкка 900-тэн тахса ынах сүөһү кыстаан турар. Кинилэртэн 600 төбөлөөҕө Кэскил хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүөһүтэ буолар. Баһаан хотоммут өртө киирэммит үөрүүбүт олох муҥура оһох үчүгэй баайдык үлэлии сылдьабыт үлэһиттэр даҕаны аһаан хотоҥҥо настроениелаах баайдык үлэлииллэр оппут эмиэ быйыл үчүгэй улууспутугар бастааммыт олох чемпионнааммыт үөрүүбүт эмиэ үрдэ оһох диэбиккэ дылы. Эһиил тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ үлэ тэтимин ыһыктыбакка саҥа кирбиилэри куоһарарга, Болугурга саҥа хотон, Соморсуҥҥа бурдугу харайар ыскылаат тутуутун ыытарга былаанныыллар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха сирэ күнтэн күн.